Pamiarsa, wénten punyan nyuh ring kawéntenan panyatusan pepunyanan ring Dusun Bangun Lemah Kangin, Désa Apuan, Kecamatan Susut, Bangli, sané kasuciang olih kramané irika. Krama irika ngwastanin punyan Nyuh Rangda. Punyan Nyuh Inucap mentik ring tegalan sané madué jimbar 5,7 héktar, wewidangan Inucap mawates sareng Gianyar, tur ring sisin tukad. Nuju genah punyan nyuh punika krama sida mamargi kantos 12 méter. Klian adat Dusun Bangun Lemah Kangin, I Wayan Tama maosang kaunikan punyan nyuh puniki sampun karasayang daweg 15 warsané lintang, mawinan nénten kapanggih naenin mabuah, donnyané nénten naenin aas. Yéning donnyané sampun kering, tunasnyané langsung mawali mentik sakadi punyan baru. Kramané sampun naenin nandur bibitnyané ring tanah, nanging nénten kayun mentik. Sadurungnyané krama nénten urati ring kawéntenan punyan Nyuh Rangda Inucap. Daweg sawatara warsané lintang, akéh pamargi sané anéh karasayang para petani. Raris perbekel miwah prajuru adat tur désa matur piuning majeng sulinggih. Daweg punika, paiketan saking désa ngwangun palinggih matémbok panyengker ring betén punyan Nyuh Rangda puniki. Sané kabaosang unik puniki, duaning nah niki ring kraman titiang niki ring Bangun Lemah puniki, dumun nah wénten pacang nandur kelapa, sakadi kelapa-kelapa sané siosan, sami ja pateh wénten niki wénten unik asiki, sané baosang tiang unik. Nah niki disampuné kelapa niki ageng, tumbuh, ampun mulai berbunga. Disandarkan nika di pohonnya nika, warga kami nika ada keluhan, dia merasa bingung, tidak tahu, artinya perasaan yang kurang enak gitu. Setelah itu diambil atau di, napi asané? Pindahkan. Pindahkan nika, beliau atau warga kami mulai lagi ada sadar. Dan yang kedua, ada juga warga kami yang mau ngambil kayu bakar itu, ada yang lahannya itu, waduh, apa namanya, batangnya atau daunnya yang jatuh itu diambil, dibawa pulang. Setelah di rumah itu malamnya, dia ada juga yang dibilang seperti setengah sadar, setengah mimpi itu ada yang mencari orang-orang besar. Harus daun itu dikembalikan lagi. Ya. Nah, itu nika, nah, ada berkeinginan nunasang, ada ring sulinggih niki, ring Ida Peranda. Nah, nika kabaos ring sulinggih utawi ring Peranda nika secara nisnya, nah, tiang kurang tahu, secara nisnya ada kocap yang melinggih di pohon kelapa nika. Jadi kabaos sané Ida sané ngamel ring sajeroning jagat titiang ring lemah niki kan. Nah, ring sajeroning punika, wénten taler baos mangdané sekalané nangiang palinggih niki alit, sekalané mangdané wénten genah mriki ring kraman titiang ngaturang pangubakti majeng ring sesuunan sané wénten malinggih niki ring pura puniki kan. Kawéntenan punyan Nyuh Rangda Inucap kapercayain olih krama Bangun Lemah Kangin pinaka karahayuan jagat. Mawinan risampun kawangun palinggih tur kabaktinin, tegalipun ring wewidangan Inucap kakantenang nyansan subur, punyan-punyan nyuh ring genah irika taler nyansan nget mabuah. Kantos mangkin don punyan Nyuh Rangda sané kantun nguda kaanggén sarana upacara antuk sadurungnyané kaaturang banten piuning. Bunga Widrayani, Bali TV.